Bagaimana Nabi SAW dan para sahabat menggunakan pendekatan yang berhemah dalam menguruskan bala tenteranya semasa berlakunya peperangan. Apakah sifat yang boleh diamalkan oleh pihak keselamatan pada hari ini? Nabi SAW naik kuda dari Madinah ke Badar. Saya sampai ke Badar, tempat perang tu sampai masa umrah petang. Dari Madinah ke Badar 150 km, dan Nabi adalah panglima perangnya. Pasukan Nabi masa itu 313 orang. Pasukan kafir musyrik 3 kali lipat, lebih 1000 orang. Pasukan musyrik dipimpin oleh Abu Sufyan. Pasukan Muhammad SAW dipimpin oleh Nabi sendiri, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa itu terjadi pada tarikh 17 Ramadan, hari Jumat tahun kedua Hijrah. Hari Kamis malam Jumat, Nabi salat dari Maghrib ke Isya, dari Isya hingga ke subuh, mengangkat tangan berdoa, Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, tolonglah pasukan Badar ini ya Allah. Maka sampai ketika Nabi berdoa tengah malam, datang Abu Bakar Siddiq, menengok angin kencang berhembus, terbang surban dari tengkuk Nabi. Datang Abu Bakar berkata, hasbuka, cukuplah itu ya Rasulullah, cukuplah itu ya Rasulullah, engkau sudah berdoa, sudah letih perjalanan panjang. Tapi Nabi tetap juga berdoa. Nabi bersama para sahabat. Apakah Nabi kerana dia pimpinan, kerana dia panglima perang, lalu dia berkata, aku, kamu semua tak boleh? Apa kata Nabi SAW manakala datang seorang sahabat, ya Rasulullah, ya, apakah ada wahyu turun menunjukkan di mana kita akan bermalam malam ini berkemah? Kata Nabi, tak ada. Kalau tak ada wahyu, kalau begitu boleh saya bagi pendapat. Menurut saya kita berkemah di sini ya Rasulullah. Kenapa kita berkemah di sini? Karena kalau kita berkemah di sini dekat dari tempat air. Kalau kita sudah menguasai tempat air, maka dalam strategi perang di gurun pasir kita pasti menang. 1-0 kita sudah kalahkan musuh. Kenapa? Karena kita sudah menguasai tempat air. Apakah Nabi berkata, kamu jangan bagi-bagi pendapat, akulah Nabi, Jibril turun padaku saja? Nabi tetap menerima pendapat para sahabat. Begitu juga dalam perang Khandaq. Datang Salman Al-Farisi, ya Rasulullah, ya, itu musuh kita di Makkah akan menyerang Madinah, ya, ini Madinah, ya, ini bukit, pintu masuk kecil. Bagaimana kalau kita gali parit yang besar supaya kuda tak boleh menyeberang? Menggali parit besar itu bahasa Arabnya Khandaq. Maka perang itu disebut dengan perang Khandaq. Tempat-tempat menggali parit itu ada 7 pos. 7 pos itu sekarang dijadikan 7 masjid. Disebut dengan Masjid Sabah, Masjid 7. Bolehkah kami gali ini ya Rasulullah? Kata Nabi, sila. Ini menunjukkan Nabi walaupun dia panglima perang, walaupun dia dapat wahyu, tapi hubungan dia dengan para sahabat. Dan Nabi ikut menggali tanah itu. Hadisnya sahih. Buka cerita tentang perang Khandaq. Ketika sahabat melihat tanah liat basah di perut Nabi. Nabi pakai seluar panjang di dalam, lalu kemudian jubah dia angkat ke atas, dia gulung. Masa Nabi mengangkat batu itu, berpeluh perutnya. Sahabat Nabi berkata, aku melihat perut Nabi bercampur dengan tanah. Maknanya apa? Nabi ikut menggali ke dalam dan ikut mengangkatnya ke atas. Itulah dia Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Ketika Nabi bersama dalam musafir, apa kata sahabat-sahabat? Kata sahabat, ya Rasulullah, aku yang akan mencari makanan, aku yang akan menyembelihnya, aku yang akan memasaknya, aku yang akan mengulitinya. Apa kata sahabat? Kalau begitu aku yang akan mencari kayu bakarnya. Begitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Abdul Somad, enggak, kalian cari semua, aku yang menghabiskannya. Jauh kita dengan akhlak Rasulullah bersama sahabat-sahabat.